Sabalun jawi ko didabiah, babisiak apak ka talingonyo, kan ndak barek tu. A nan ka kami bisiakan, Ustaz? Alah babini ang. Tanyoan ka jawi nan ka didabiah. Kiro-kiro kalau pandainyo mangecek, alun lai, Ncu, cek. Umua den 5 taun baru, cek. Yang dihormati Bapak Ibu yang berasal dari kecamatan lain, nagari lain, mungkin ado nan datang dari muko-muko, artinya sudah provinsi tetangga atau provinsi Bengkulu. Apak-apak, ibu-ibu nan paliang jauah datang kamari, dari Tapan, dari Lunang, dari Linggo Sari Baganti, dari Indrapura, dari Airpura, dari ma lai. Ambo pernah mangaji ka, apo, ka pabrik sawit. Oh, Muaro Sakai. Muaro Sakai. Sia nan kamari dari jauah tu, mudah-mudahan diagiah dek Allah pahalo sabanyak langkah kakinyo. Amin, ya rabbal alamin. Ayat nan ambo baco tadi, itu surek Al-Ahzab, saayat sajo. Satu ayat saja, tapi panjang. Ayat itu berbentuk syair, tapi dia tidak syair. Ba mangko diturunkan dek Allah, Al-Quran babantuak syair. Tu banyak tu, Pak. Ayat-ayat nan turun di Makkah, nan kito sabuik surek Amma, juz 29, juz 30, itu banyak berbentuk syair. Kenapa? Karena Arab itu dulu secara keseluruhan satu negara saja, namanya Hijaz. Namonyo Hijaz. Sekarang sudah terpecah belah beberapa negara, republik dan kerajaan. Ada namanya Uni Emirat Arab, ada Arab Saudi, ada Dubai, ada Qatar, ada Yordania, dan bermacam-macam. Ada yang republik, ada yang kerajaan. Orang Hijaz itu, tu santiang-santiang basair, Pak. Kalau caro di awak di Minang, pantun, gurindam, patatah, patitih. Dalam bahaso Arab, syair. Ketika Nabi membacakan ayat ini, urang Arab nan santiang basair tu, dima dapek di Muhammad syair sarancak ko bana. Tapi sudah tu, nyo kecekan ka kawannyo, iko ndak syair. Syair tu itu banyak artinya percintaan. Tapi ini kabar pertakut dan kabar gembira. Ya kan? Kalau nan tadi, itu kabar gembira, Pak. Ayat surah Al-Ahzab tadi. Karena ujungnya, "A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Allah menjanjikan kepada orang yang telah minta ampun, keampunan dan upah yang besar. Upah yang besar itu apa? Surga. Kini batanyo ambo ka jamaah nan hadir, ingin masuak narako atau ingin masuak sarugo? Laksanakan poin-poin yang di atas tadi. Baru awak diampunkan Allah dan baru nanti masuak sarugo. Ya kan? Ada ayat-ayat yang berbentuk syair itu, tapi kabar pertakut. Seperti Allah memberitahu hari akan kiamat. Apa bunyinya? "Izas sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tatharat, wa idzal biharu fujirat, wa idzal quburu bu'thirat, alimat nafsum ma qaddamat wa akharat." Itu kan bentuk syair juga, Pak. Itu kabar pertakut. Jadi, ya, kato urang jagok-jagok syair ko, dima dapek di Muhammad. Ini bukan syair ini. Syair itu banyak cinta isinya. Ini kabar gembira dan kabar pertakut. Karena itu, banyak tukang syair itu bersyahadat masuk Islam. Jadi, Al-Quran itu hudan. Itulah ayat yang dibaca oleh imam rakaat pertama magrib tadi. "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Ba mangko murahna urang Arab sudah dibacoan ayat tu masuk Islam. Sabab Al-Quran tu bahaso inyo. Tu lansuang mangarati. Kalau Nabi tu dulu urang Silaut, pasti bahaso Al-Quran ko bahaso Silaut. Tapi karena dia orang Arab, Al-Quran bahasa Arab. Tapi kalau kita pelajari, kita bisa mempelajarinya. Orang yang tidak bisa, orang yang tidak mau. Ya kan? Urang nan tak amuah baraja. Itu sajo nyo. Jan memperdalam Al-Quran itu lagi, membacanya saja masih banyak orang yang tidak mampu. Kalau ado takziah, Pak, disuruahnyo mangaji, macam-macam se alasannyo. Kalau ustaz imam awak tadi, dek nyo qari, kan amuah sajo. Aculah urang nan tak pandai ko, ado se alasannyo. Dibatuak, angok pendek, iduang tasumbek, suaro garuak, nan sabananyo nyo pandie. Nyo saketek sajo, kalau pandai, pandai. Kalau ndak pandai, pandie. Ah, sampai sakarang, ba mangko ado urang Islam nan ndak pandai mambaco Quran, malas. Itulah sarang iblis. Manggoda awak. Pertama malas, kedua nafsu, ketiga marah. Atu mudahna urang digoda iblis. Pamberang, nafsu dipaturuikan, pamaleh. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah. Apa yang terkandung di dalam ayat tadi? Kalau ingin kita mendapatkan tempat yang bahagia di akhirat, yang sorga itu, ya kan? Maka pertama, agama kita harus Islam. Negara awak ko kan negara Pancasila, Pak. Ko paliang payah maatur negara ko, Pak. Bab itu, lauiknyo banyak, pulaunyo ribuan. Malah ado nan lah tajua pulau ko, Pak, andak tahu pamarintah. Dek banyaknyo pulau. Ado Pulau Lakitan jo Sipadan, Pak, atu lah tajua. Iya kan? Andak tahu, dek banyaknyo. Jadi payah mangatur Indonesia ko. Lauiknyo laweh, pulaunyo banyak. Kekayaannyo banyak. Eropah tu ba mangko mudah maju. Negaranyo ketek-ketek, Pak. Swedia ketek, Austria ketek, malah ado negara tu ndak punyo lauik. Jadi pamarintahnyo ndak payah mangontrol. Iya kan? A pamarintah awak ko, Pak, payah mangontrol negara awak ko. Ikan acok dicilok dek urang lain, Pak. Karano lauik ko laweh. Ya, dikaja ka siko, ah, siko urang cilok. Yang mancilok tu urang negara lain. Ditambah lo jo urang awak nan pancilok. Ambo tandonyo mudah. Ketika Pak Soeharto sudah jadi PJ Presiden, kemudian beliau negara berkembang. Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, kenapa begitu? Ya sulit mengurusnya. Itulah takdir Allah ka awak, urang Indonesia. Mudah-mudahan sia nan ka mamimpin Indonesia ke depan, diberi petunjuk oleh Allah agar Indonesia ini maju. Amin, ya rabbal alamin. Dahulu Malaysia, Pak, baraja jo awak. Brunei baraja jo awak. Iya kan? Kini awak baraja jo inyo. Iya kan? Ma nan namuah urang barubek ka Jakarta jo ka Malaka? Labiah-labiah urang Riau, Pak. Riau Kepulauan tu, nyo sajam pai ka sinan. Apa yang dicari orang? Rumah sakik di sinan tu lah maju, Pak. Pelayanannyo rancak. Rumah sakik di nagari awak ko lai rancak rumah sakik tu. Lah 3 jam urang sasak angok tu, di ruangan gawat darurat tu, alun jo dilayani. Iya kan? Acu itu di nagari awak. Sadangkan dokter dari Malaka tu banyak kuliah di Unand. Dokter nan di Malaka tu, Pak, kuliahnyo di Unand. Nah, itu hebatnyo perguruan tinggi Unand tu. Mereka jadi dokter di sana. Jadi, nan dicari urang tu, kaum muslimin, bukan mahanyo, tapi pelayanan. Kalau urang baubek ka Malaka tu, Pak, ndak bisa bajalan, tu lah tibo dari rumah sakik tu, oto jo kurisi roda. Di ateh oto tu lah ditangani panyakiknyo sakali. Alun sampai ka rumah sakik lai. Ya kan? Acu itu. Kenapa? Negara orang itu ndak sabesar nagari awak. Ya kan? Keteknyo. Jadi, bapak-bapak kaum muslimin, Indonesia ko ndak amuah lo dibagi doh, Pak. Dikecekan pemberontak. Lah nyo cubo di Sumatera Barat tahun 58, Pak. Ya kan? Ndak bisa. Labiah-labiah Riau, Pak. Kalau nyo manyisiahan diri, itu ndak tangguang kayo negaranyo tu. Iya kan? Riau tu di ateh minyak, di bawah minyak. Kalau siko, di ateh se minyaknyo. Di bawah lah lauik. Jadi, kito doanyo walaupun baitu, negara awak ko maju. Dan lebih maju lagi kalau Islam bisa meniru seperti Islam yang maju dulu. Ada nama dokternya Al-Kindi, ada nama dokternya Ibnu Sina. Ada orang yang membuat jam pertama orang Islam. Bagaimana kita mengejar kemajuan Islam yang seperti ribuan tahun yang lalu itu? Ya kan? Dahulu nan paliang dahulu maju ko ndak Barat doh, Pak, tapi Islam. Cuma dek Allah nyo paganti-gantian, Pak. Kemudian orang Islam itu kalah, teknologinya dirampas, orang-orang Islam dipaksa, akhirnya mantan istri. Jadi, kalau ado apak sikek untuang jo urang rumah, pisah tu, ah. Atau apak lah babini lo ka nan lain. Di tampek urang rumah nan lamo tu, ado anak padusi. Lah dapek jodohnyo. Lah gadih anak tadi dapek jodohnyo, atau tituruik awak dek anak nan laki-laki, yah. Nyo ayah nan ka manikah beko tu mah, ayah wali nasab nan partamo. Hadir awak ka rumah jando tu. Ajan dicium lo jando tu. Itulah mantan istri, badoso awak. Anak buliah dicium? Buliah. Anak tu kaik ndak sakah, tali ndak putuih. Supayo kito jan masuak narako nanti, Pak, anak nan dalam pangawasan awak jan dipadia pindah ka agamo lain. Atau anak apak kuliah di Jerman, jan dipadia inyo Ada dua seruan ini. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fi silmi kaffah. Wahai orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam keseluruhannya. Kamu sebagai suami, istrimu, anak-anakmu, menantumu. Kemudian kaffah mengenai syariat. Kaffah mengenai ibadat. Kaffah mengenai muamalat. Kaffah menuruik munakahat. Ya kan? Harus menuruik Islam sadonyo. Di awak kini, Pak, dek ndak mandalami Islam, lah banyak tatiru nan tak ado disuruah Islam. Ambo lah acok na kini, Pak, urang manikah di gadung ko, anak daro tu bajunyo 2 meter tingga di balakang. Iya kan? Anak daro ko jalan di muko. Urang nikah model itu tu bajunyo urang Nasrani. Nikah di gereja. Ya kan? Manyapu lantai baju tu doh, alah nyo tiru lo dek urang Islam. Ya kan? Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, nan kaduo ditiru urang Islam, banyak lo urang Islam kini kalau manjanguak baju itam, rok itam, kacomato itam, kutang itam. Ah, sarawanyo ndak jaleh namo. Iya kan? Ah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, itu maniru urang Majusi. Kalau urang awak pai manjanguak pakai baju kuruang, kemudian kain Bugih, kain Bugih Makassar nan dipakai laki-laki tu, disaokan ka bahu. Kapalo batikuluak, kini namonyo hijab. Ndak bapakaian sagalo itam tu. Ya. Lah banyak. Tu lai, kaum muslimin, para jamaah yang saya muliakan, maulang tahunkan pernikahan. Ya kan? Nan disuruah Nabi maingek mati. Ambo pernah diundang mangaji, Pak. Kironyo urang ulang tahun pernikahan ko. Ya kan? Baliau ulang tahun pernikahan ko ruponyo masih iduik, tapi lah 50 tahun sudah nikah, iduiknyo kaduonyo. Bapakai jo pakaian marapulai baliak. Kemudian naiak pentas lah babimbiang lah bitu ah. Iya kan? Atu basuruah lo nyo suami istri saling menyuapi. Suami menyuapi istri, istri menyuapi suami. Alah itu sendok tu nyo pacik. Sabananyo awak lah sagaek tu ndak ulang tahun lai doh. Maingek, itu sahih hadisnyo. Apa kata Nabi? "Aktsiru dzikra hazimil ladzati, yaknil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Iya kan? Ulang tahun ambo kini ko, Pak, 72. Tu bisuak 73. Batambah lamah atau tambah tagok? Ah, tambah lamah. Iya kan? Tu mambaka lilin, balatak lilin di ateh kue tu baambuih. Itu Majusi. Bukan kebudayaan Islam. Ah, urang nan lah tabiaso mode itu, Pak, disampaian kaji nan mode ko. Ko ustaz ko Wahabi macam. Mudah sajo tuduahnyo. Padahal kita yang tidak membaca hadis Nabi. Nan disuruah Nabi tu maingek mati. Kalau banyak awak maingek mati, pasti kita mempersiapkan diri untuk mati, bukan baulang tahun. Walaupun dipindahan ka bahaso Arab. Kini kan dipindahan ka bahaso Arab, urang bali nak rancak bunyi, milad. Milad. Tu kan artinyo ulang tahun. Asa dituka namonyo, ndak ado disuruah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Jadi, apak ibu baisuak ko, ya kan? Kalau tabligh akbar, ya kan, untuk mengenang Rasulullah, buek judulnyo ndak Maulid Isra Mi'raj doh lai. Ah, judulnyo Tabligh Akbar Sirah Nabawiyah. Sabab Nabi ndak ado manyuruah ulang tahunan lahianyo. Jadi, buek judulnyo Tabligh Akbar Sirah Nabawiyah. Apa itu Sirah Nabawiyah? Sejarah Nabi. Ndak Nabi Muhammad sakito baco sejarahnyo doh. Sabab nyo mampunyoi sejarah sorang-sorang. Nah, kito baco Sirah Nabawiyah Adam dulu. Barikuik. Sadonyo ado kisahnyo tu, Pak, rancak untuak kito tiru. Nabi Adam tu, sirah nabawiyahnyo. Pertama, inyo agak malang dari awak, Pak. A tu, ayahnyo ndak ado, amaknyo ndak ado. Jadi Nabi Adam tu kalau pulang ka rumah, janjang rabah pintu basaok. Baa kok ndak ado ayahnyo jo amaknyo, Ustaz? Nyo dari tanah. Jadi Nabi Adam tu ndak ado pulang sakali sajumaik ka rumah nan gaek tu doh, Pak. Kalau Adam nan kini ndak pulang ka rumah amaknyo dek takuik di bini. Ni, Pak. Ndak nyo caliak amaknyo. Nabi Adam tu dulu yo ndak ado amaknyo, ndak ado ayahnyo. Iya kan? Ah, kemudian apa? Beliau diberi oleh Allah umur yang sangat panjang. Tapi kalau manuruik ambo, ndak baa doh, Pak, Nabi Adam tu panjang umuanyo. Nyo sakali se badosonyo. Sudah tu minta ampun, ndak nyo buek lai. Kalau awak kini adonyo minta ampun, Pak, beko buek lo doso tu liak. Atau sejarah. Nabi Idris, sirah nabawiyah, ado jo gunonyo dikaji. Nabi Idris tu, Pak, itulah urang nan mambuek desain pola pakaian yang pertama. Bagaimana pola pakaian yang dibikin oleh Nabi Idris menutup aurat tu indak tasawok kulik doh, indak itu sajo. Indak nampak bantuak tubuah, atau nan tatutuik aurat. Sarawa lepis kan tatutuik jo pao batih tu, tapi ketat. Bacabiak lo lutuiknyo saketek. Tu bagalenyek-galenyek ni kua jalan tu. Ni bapak-bapak ini. Tambah paniang laki-laki nan di dalam atinyo ado panyakik. Batamu encek matonyo nan itam ko di tangah mancaliak. Dek ulah induak-induak mambukak. Ah, jadi Nabi Idris tu pola pakaian nutuik aurat. A nan ka ditiru, sasibuk tu nyo mambuek baju, mambuek sarawa, manjaik, tiok turun naiak jarum tu nyo zikir. Dulu kan lun ado masin lah tu, no. Jo tangan se. Subhanallah, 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 subhanallah. Sahinggo kagum malaikat maut mancaliak. A kato malaikat maut ka Allah, "Idris ko sambia manjaik zikir jo, ya Allah. Luar biasa. Ambo kok zikir taruih ambo malaikat. Malaikat ndak punyo nafsu, ndak punyo keinginan. Manusia punyo nafsu. Ni luar biasa. Buliah ambo batandang ka rumahnyo, ya Allah," kecek malaikat maut. "Buliah, cek. Pailah, cek. Pi jan dicabuik angoknyo lu, cek." Jadi sirah nabawiyah tu indak Nabi Muhammad se kito baco doh. Sajak dari ateh. Jadi tabligh akbar sirah nabawiyah. Kalau maulid-maulid jo awak buek, itu aratinyo ulang tahun. Nabi ndak manyuruah ulang tahun doh, a dibuek dek awak. Jadi sirah nabawiyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi, uraianlah sajak liau ketek, ndak baa doh. Pi judulnyo ndak maulid. Ndak milad. Bisa mauraian Nabi Muhammad sajak ketek? Bisa, Pak. A tu, inyo lah ado dalam paruik induaknyo, tapi ayahnyo maningga. Malang ndak? Malang sementara, ndak pernah melihat wajah ayahnya, karena dalam kandungan ibunya telah mati. Boleh itu dibaco? Buliah. Tapi judulnyo Sirah Nabawiyah. Iya kan? Lah lahianyo, umua 6 tahun ka masuak SD, induaknyo mati. Buliah ditambah jo pantun? Buliah. Ayah mati, induak mati. A namonyo anak tu? Ndak ado nan kanduang lai. A ditambah jo pantun. Buliah. Pagi-pagi ka Lubuak Baluang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang kandang kapiyai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak bamandeh babapak kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka cayia jadi tanah. Aco Pak ulang pantun tu baliak. Aco itu kiro-kiro sacaro lahiriah nasib Nabi Muhammad. Tapi iyo tajadi dinyo itu? Ndak, nyo kekasih Allah. Itu manuruik pantun. Inilah orang yang yatim piatu, yatim di dalam perut, piatu umur 6 tahun, tetapi dia menjadi manusia terkenal sampai sekarang, seluruh dunia, setiap detik orang menyebut namanya. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar. Apabilo kalangang suaro mambaco namo Nabi tu, Pak. Kalau awak mati 2 hari, urang lah lupo, Pak. Lai ado urang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an Ristawardi Rasulullah." Lai ado? Mati se lah ustaz tu lai je. Nabi tu pabilo namonyo ka ilang tu, Pak? Iya kan? Kapan namanya akan hilang? Azan urang tasabuiknyo namonyo. Sambayang urang tasabuiknyo namonyo. Salawat urang tasabuiknyo namonyo. Allahumma salli ala Muhammad. Ado Apak mandanga urang salawat di Silaut ko? Allahumma salli ala Ristawardi. Ado? Paliang-paliangnyo sumpahin urang, Pak. Iya kan? Ko ustaz ko aden tu nyo bae mangaji, nan ka mati je lah nyo capek je. Minum teh talua ambo ciek lai. Ambo masin ambo jalan, Pak. Apak oto mogok nyo ndak, ndak tambah aia radiator. Jadi, datanglah malaikat maut ka rumah Nabi Idris. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ko contoh sirah-sirah Nabi ko, Pak. Sejarah-sejarah Rasulullah. Iya kan? "Engkau sia?" "Ambo Izrail." Tapi Nabi Idris indak cameh doh. "Baa mangko bakunjuang ka rumah ambo? Lah tibo jangko ambo ka mati." Ha. Kalau apak dapek bakawan jo malaikat mauik, apak kecekan. "Deh, jan capek nah den diambiak ndak? Ko kabun sawit den tambah banyak den bali ko mah." Ya kan? "Ko lah den bali lo sabidang lai. Jan ambiak angok den lo ndak, den ka mambali kapa," cek. Nah, bisuak kalau banyak lo kapa ko dapek muatan, den ka mambuek musajik lo, sarupo urang mambuek musajik Aroyan ko. Pasti mambana panjang sajo malaikat maut. Iya kan? Labiah-labiah nan banyak anak. Malaikat maut, ko duo di SMP ya, ko duo di SMA, tigo kuliah, mambana den awak dek bakawan. Iya kan? Jan ambiak angok den dulu. Kan alun tibo jangkonyo ambo mati lai. Alun, kato malaikat maut. Iya kan? Tapi supayo sadar bana ambo, supayo labiah taat ambo, minta izinkan ka Allah, buliah ndak ambo mancubo mati? Akan luar biasa tu, Pak. Kalau apak ndak lanteh, kan apak stres, Pak. Kalau tibo malaikat maut. Iya kan? Nah. Dapek izin dari Allah. Laloklah je. Lalok Nabi Idris. Lipek tangan sakali. Kutiko angok tu tibo di batih, Pak. Kan nyo delo dari ampu kaki awak tu. Tibo di batih, tu kecek Nabi Idris, Pak. Kiro-kiro sakik tu sanak. Cubo lah dapek nanti. Batauik batih tu kaduonyo. Labiah-labiah nan mantiko. Iya kan? Nan pancilok, nan korupsi, ndak ado tobat. Iya kan? Mancilok sawit, manimbang di kicuah. Ini bapak-bapak. Cubolah nanti. Ba mangko lah, ado ndak sarupo itu? Ini. Kan? Cubolah, rugianlah urang. Tacatat di buku Allah. Ndak bisa awak berkelit nanti tu doh. Syarran yarah, khairan yarah. Sagadang bijo bayam, nan baiak, nan buruak, dipacaliakan nanti. Lah, alah mati Nabi Idris ko. Ah, kecek malaikat maut, kan jangko matinyo alun lai, ya Allah, alun. Iduikanlah baliak, ya Allah. Allah bisa ndak maiduikan? Sadang Nabi Isa se, Pak, kan urang tu. Diagiah mukjizat dek Allah bisa maiduikan urang mati dengan izin Allah. Anyo iduikan baliak dek Allah Nabi Idris tadi. Batanyo ambo ciek yo, ambo salamo ko maambiak angok urang se baru, ndak ado mancubo lah. Baa rasonyo sakik mati tadi, cek. Ambo caliak engkau kaleong-kaleong tadi, cek. Iya kan? Jawab Nabi Idris, kalau dikubak kambiang iduik 20 ikua, ndak didabiah kambiang tu doh. Dikabek se kakinyo, kaampeknyo kambiang tu, ndak didabiah doh. Lansuang se dikubak iduik-iduik tu, cek. 20 ikua. Ah, dikumpuan sakiknyo, alah labiah sakik dari tu lai, cek. Tu Nabi Idris, apo lai urang nan mangicuah pemilu patang ko? Ya kan? Ini kaum muslimin. Ya kan? Itu ndak bagarah sakik mati deh nanti tu. Kalau nyo ndak, nyo pakai kalau taruih, saudara bapak. Kalau inyo ndak tobat. Jadi apak nan pangicuah panimbang sawit ko, ah, tobatlah lai. Tobat. Jan ditaruihnyo karajo tu lai. Sadang mangicuah tu biko malaikat maut tibo. Bisa ndak awak mati mandadak lai? Bisa, manga sadang mangicuah, sadang mandanga kaji ko sia, kalau Allah bakandak, awak bisa mati mah. Iya ndak? Baiko, iya kan? Para jamaah, urang manjagoan awak lah sudah mangaji, ciek indak jo jago doh. Urang labiah pulang. Ah, beko nyo caliak dek garin baliak. Ah, kironyo lah mati. Hanyo umuman sakali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah kita yang ada di masjid. Ambo manyangko tadi baliau lalok, lah ambo jagoan kiro lah dingin. A sia tu, kecek urang, nan mati tu, tu nan basanda di tonggak mandanga kaji tu je. Bisa ndak? Bisa. Nan basanda jan takuik lo. Itu contoh sajo nyo. Jadi, ke depan, satiok kito mambaco sejarah Nabi, ditulih di spanduk Sirah Nabawiyah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sirah Nabawiyah Ibrahim alaihissalam. A kini ko ambo baco miko sirah Nabi Ibrahim, karano ado ibadah korban. Ha, kito taruih itu saketek lo. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kan rancak dibaco sejarah tu, tu. Tapi ndak maulang tahunan. Ha. A kito baco lo Nabi Nuh lai. Ha. Sudah Adam, Idris, kan Nuh. Nabi Nuh tu, Pak, iyo barek lo ujian inyo. Itulah manusia nan paliang mada di zaman Nabi Nuh tu. 1000 tahun baliau badakwah, urang masuak Islam 40 pasang nyo. Mada dari urang pasisia ko. Ni ibu dan bapak-bapak. Bara urang masuak Islam nyo? 40 pasang suami isteri. Kalau siko ambo caliak mada urang bajawi. Ndak nyo kabek jawi ko doh, lapeh sajo. Ya kan? Apuih bungo urang nyo. Ha, ini bapak-bapak. Ya kan? Itu. Bajawi. Nah, jadi sangat mada. Ditambah umat nan banyak tu mangko mada, karano istri baliau ndak mandukuang dakwah Nabi Nuh tu, Pak. Jadi, kalau istri awak ndak sajalan jo awak, Pak, kerap kali ndak barasil awak. Malah inyo mampangaruhi urang. Lah sudah Nabi Nuh badakwah tu, alah patuah urang tu. Beko Nabi Nuh pulang, istrinyo pai ka sinan lai. Ka siko sadi si Nuh je. Iyo, keceknyo itu-itu. Picayo apak jo ibu. Baa lo ndak ka picayo kami, nyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kajinyo badalie, katonyo bamisa. Masuak na ka pangana kami. Ndeh, Pak, Bu, ibu lai tahu jo ambo je? Lai. Ibu kan istri baliau? Iyo. Sadang ambo nan istrinyo, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Ambo ndak picayo jo paja tu. Itu tali satunyo nan lah putuih. Jan kalian danga keceknyo lai. Iya kan? Nah. Bu. Oh, Bu. Kalau adolah nabi di zaman awak ko, dapek ibu calon suami nabi, gadang ati ndak? Hah? Dapek di awak suami nabi, gadang ati ndak? Gadang. Manga nabi, wali nagari se suami awak lah gadang ati awak. Kan? Apo lai nabi. Bu, suami ibu pakaian dinasnyo samo jo bupati yo. Lah pakai map lo kini kama pai. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi wali nagari. Tapiliah patang ko, malah saperiode kini 8 tahun. Ai ko jadi nabi suaminyo ndak bangga. Atu cobaan dek Nabi Nuh. Jadi bara na cobaan ka awak, Pak. Kini pertanyaannyo, nyo caraian bininyo nan kurang aja sarupo itu? Indak, Pak. Jadi kalau mode itu, alun pantas jo istri dicarai lai. Iya kan? Ado awak ndak? Ndak ado ge istri masalah doh. Cuma nyo ndak sarancak dulu lai. Iya kan? Batinggaan se nyo. Atau babini ciek lai di Tapan ni nak. Iya kan? Nah. Ndak pulang-pulang ka rumah nan lamo ko lai. Basobok di simpang ka pai ka jalan Sungai Panuah. Ya kan? Kecek istrinyo ko, "Da, lah lamo Uda ndak pulang. Ndak ado ge hak ambo malarang Uda babini doh. Laki-laki kan buliah labiah bini dari ciek. Tapi pulanglah Uda, anak awak rindu." Hanyo bae se pantun rabab, rasonyo rabab tu kesenian siko. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo-manjo juo. Teng, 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 teng. Udalah babini di Tapan ciek lai. Iyo, cu itu rabab pasisia tu iramanyo. Yo kurang aja. Nabi Nuh cu itu kurang aja bini, ndak caraian. Kutiko banjir datang, ya kan? Patang ko kan Sumatera Barat sadonyo diantam musibah kan? Tamasuak kampuang kami di Agam, tapeknyo Kecamatan Canduang, Desa Babukik, Bukik Batabuah, Sungai Pua. Kanai, sabalah ka sinannyo Kabupaten Tanah Data tu Sungai Jambu jo Pasia Laweh. Lebih parah kutiko galodo tahun 79 lah. Kalau aia, urang nan patuah ka Nabi Nuh lah naiak kapa. Katonyo ka bininyo, "Diak, indak masuak agamo Islam indak malah. Tapi kito kan suami istri lah batahun-tahun. Naiaklah ka ateh kapa ko supayo salamat." Kecek bininyo, "Nuh, angkok ko rangkek jo kapa buruak ang tu, pailah. Nan aden ndak ka naiak ka ateh. Banyak bukik nan tinggi ka den panjek tu." Ternyata bukit itu ditelan banjir. Jadi, mambaco sejarah Nabi itu rancak, Pak. Bisa manambah iman awak, ya kan? Dan bisa kita ketahui ukuran musibah nan manimpo Nabi tu, Pak, labiah barek dari musibah nan manimpo awak. Di awak turun se rago sawit lah tamanuang, kan? Ya kan? Ha. Ambo mancaliak ko dulu jo Pak Bas, sawit ko turun pas kami babelok di Riau, di Kuantan Singingi. Ah, keceknyo, racun dibali maha, Pak Ustaz. Pupuak dibali maha, sawit murah. Ikolah petani sawit ko, Pak. Kalau kayo, kalau maha sawit ko, ndak ado nyo ka bang gawak doh, Pak. Nyo niang-niang, eh. Tapi kalau apo? Murah? Ah, itu nyo carito lai. Siko kan lai ndak citu urang nak. Ndak. Urang siko saba sado. Bab itu, dilamun ombak satiok ari. Karano namonyo pesisir selatan, tapi dia teguh tegar menghadapi itu semuanya. Mudah-mudahan urang pasisia ko masuak sarugo tu. Amin. Nan kurang aja indak. Nan taat-taat masuak. Nah. Kini kito baco lo saketek sejarah Nabi Yunus. Ya kan? Nabi Yunus tu tamasuak mada jo umatnyo, Pak. Dek nyo urang Nabi Yunus ko, ado jo raso bosannyo. Nyo dek urang, eh, walaupun nyo nabi, co iko nah umat ko madanyo bia den tinggaan se lai. Nyo tinggaan umat ko, umat nyo tinggaan, umat ko sadar. Iya kan? Baraja nyo jo urang-urang nan patuah. Ah, Nabi Yunus ko lah talanjur langsuang ka palabuahan. Naiak kapa sakali. Nah. Iyo, anaknyo tinggaan umat ko. Rupo lah naiak kapa, ombak gadang, lah dicampak barang-barang di ateh kapa tu ka lauik sado. Tapi masih barek jo lai. Ako tapaso awak nan dicampakan sabagian ko kecek nangkodo ko. Tapi supayo adil, kito undi je. Iya kan? Supayo adil. Satiok diundi, nan tacabuik Nabi Yunus. Kok tibo di julo-julo, ndak, ah, tu ndak. Iko ka malompek ka lauik. Itu gadangnyo ombak. Iya kan? Tigo kali diundi, inyo jo nan tacabuik. Ah, ndak bisa doh, Nuih je. Yo giliran waang nyo macam. Kan? Ha. Malompek, baitu malompek, nyo suruah dek Allah sakali ikan hiu maluluah. Ambiak si Yunus tu, luluah, pi jan dikunyah je. Luluah sajo. Nyo luluah di ikan hiu gadang. Iya kan? Nah. Akabau na lah anyianyo dalam paruik ikan tu. Ah, baru baliau sadar. Ternyata putus asa tidak boleh. Mungkin saja kita pergi, umat ini patuh. Iya kan? Ah, untuang sajo nyo Nabi. Sadarnyo dalam paruik ikan tu. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ambo tamasuak urang nan maniayo diri, mudah putuih aso, ya Allah. Nah. Dek nyo mambaco itu, zikir tu kalua dari muluik Nabi, anguih-anguih paruik ikan tu, Pak. Nyo lari ka pantai, nyo mutahan ka pantai Nabi Yunus tu baliak. Nabi Yunus pingsan. Pingsan manilantang muncuang tangango. Ah, tibo induak kambiang nan sadang arek manyusuan anaknyo. Nyo susuan Nabi Ayub nan pingsan ko di induak kambiang. Ah, itu sajo kecek Nabi Yunus ko. Langik paruiknyo mungkin jago lai. Hanyo tumbuahan dek Allah untuak mamulihkan tanagonyo di tapi pantai tu labu. Urang kampuang ambo manyabuik kundua. Nah. Ah, sudah makan dagiang kundua tu, buah kundua tu, kuaik tulang. Pailah nyo ka umatnyo baliak. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, siapa saja yang bersalah ditegur oleh Allah. Untuk itu, kaum muslimin, secara berurut, ya kan? Curito sapendek itu tu, Pak, sataba ko bukunyo nyo, ah. Itulah cukuik Nabi nan 25 tu, Pak. Tapi kalau semuanya sejarah Nabi itu dibaca, sejarah Nabi Muhammad se, Pak, sataba ko bukunyo. Nabi Muhammad tu. Ya kan? Haikal nan manyusun buku tu. Ya kan? Ah, jadi sirah nabawiyah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, lah Islam kito, Islam anak, Islam minantu, alah bisa awak masuak sarugo, Ustaz? Alun. Bab itu, "Wal mu'minina wal mu'minat." Itu dalam ayat tadi. Orang Islam itu harus beriman. Biar yang laki-laki mukminin, biar yang perempuan mukminat. Pertanyaannya, ada orang Islam yang tidak beriman? Ada. Jawabnyo baa? Pertanyaan untuk nagari awak di Silawik ko, ado ndak urang Islam nan alun sambayang nyo sampai kini? Agamonyo Islam, tapi ndak salat, ado ndak? Kok indak tanyoan ka ambo, "Ustaz, di Limau Manih di tampek Ustaz tingga tu, ado ndak urang Islam nan tak salat?" Limau Manih tu gadang tu, Pak. Kelurahan sajo tabara tu, Kelurahan Koto Lua, Kelurahan Jawa Gaduik, Kelurahan Limau Manih Ateh. Banyak kelurahannyo. A kini di komplek ambo tingga, sekitar 400 rumah sabananyo. Ado ndak urang ndak salat? Ado, Pak. Tu di komplek tu. Iya kan? Kaum muslimin, orang yang tidak salat itu berbahaya dia beragama Islam. Kenapa berbahaya? Ketika lahir dulu, sabalun lahia kan awak diagiah baangok. Iya kan? Kutiko angok ka dimasuakan ka badan, Pak, itu awak manarimo janji jo Allah tu untuak salat. Apa bunyi ayat yang menanya kita di dalam Al-Quran? "Alastu birabbikum?" Ka Fir'aun, ka Namrud, ka Pak Soeharto, Pak Soekarno, ka Pak Jokowi, ka Pak SBY, ka Donald Trump, ka Joe Biden, ka Hitler, Mussolini, Napoleon Bonaparte, a samo se awak dulu tu nyo. "Alastu birabbikum?" Sadonyo urang tu manjawab, "Qalu bala syahidna." Atu mangko saragam lo tangih anak-anak ko, Pak. Anak urang Amerika lahia tangihnyo, "Ea, ea, ea." Anak urang Arab lahia, "Ea, ea, ea." Anak urang pasisia, ado ndak anak baru lahia siko nan tangihnyo baitu? "Mak, mak, balian awak karupuak, mak." Ado anak jolong lahia tangihnyo macam itu? Ndak ada. Tangisnya seragam. Kenapa seragam? Karena dia menerima janji seragam pula. Kato Nabi, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus shalah, faman tarakaha faqad kafara." Ikatan janji awak jo Allah, kutiko angok ka dimasuakan ka tubuah tu, salat. "Faman tarakaha," siapa yang meninggalkannya, "faqad kafara," maka kafirlah dia. Ndak bayo, Pak. Kini taruih tarang se awak, Pak. Nan datang kini ko ambo tanyo, awak urang Islam ko lai amuah dikecek kapia? Indak, Pak. Tapi urang maninggal salat, kata Nabi, kafir. Ah, ko ado curito ciek, supayo tambah sadar awak, sampaian ka kawan-kawan yo, Pak. Nan tak salat jo sampai kini. Kalau awak bakawan arek tu, ibo, Pak, sampaian nan bana. Iya kan? Nan bana sampaian ka inyo. Itu bakawan nan paliang rancak. Iya kan? A nan salahnyo nampak, ah, ditegur. Dikecekan nan batuanyo. Kalau dipadia se kawan tu, awak sato lo badoso, sabab nyo kawan awak. Nabi lalu, ado urang sudah mamandian mayik. Iya kan, lah sudah dikapani. Aka salat lai, Nabi lalu sinan. "Ya Rasulullah, tolonglah kami, engkau lah jadi imam." Lah maju Nabi, Pak. Nabi ka baniaik lai ka maangkek takbir, tabukak kapan tu sabalah ka kapalo, barubah kapalo mayik tu jadi kapalo babi. Mandanguih lo nyo duo kali. Kalau imam kini bakatabuang nyo lari jo jamaah ka balakang. Kok kini tajadi macam itu? Apa kata Nabi? "Maaf, orang ini ndak salat kan?" "Iyo," kecek anak-anak. "Ayah ndak ado salat salamo iduik." Kalau kini amuah Allah maagiah sarupo itu ka awak, ndak, Pak. Mental awak ndak sakuaik Nabi. Cubolah, Pak, tu, dibawo urang ndak salat ka sumbayang ka musajik, Pak. Di urang awak kan basalat nyo urang ndak salat ko. Sumbayang adat namonyo. Sabab agamonyo Islam. Nah, kemudian lah maangkek takbir imam, tabukak kain kapan tu, lansuang jadi babi tagaknyo. Nyo suruduk imam ko sakali. Pasti nan lain ka lari mah. Iya kan? Jadi kalau kini ndak amuah Allah mandatang seperti itu. Nyo di zaman-zaman Nabi lo. Umat Nabi Musa ndak amuah salat, disumpah jadi karo. Iya kan? Nah, jadi karo ko baruak tu asalnyo dari urang. Kalau di Darwin nyo baliakan, urang dari karo, bialah inyo seperti itu sorang. Nan bananyo manuruik Al-Quran, urang disumpah jadi karo karano ndak salat. Ah, sampai manyampailah awak, Bu. Kalau suami ndak sampai, ndak salat, ibu kecek ka inyo. Istri ndak salat, di apak tu tangguang jawab bana tu mah. Kalau apak padia se, apak bautang di akhirat nanti. Sajak padusi tu jadi bini awak, lahia batin awak maajanyo, maingekan. Sabab lah nyo sarahan dek ayahnyo ka awak. Lai tadanga dek apak tu? Batangguang jawab awak. Ndak pandai bini tu mangaji, lah diaja mangaji. Tu tangguang jawab suami, kepala rumah tangga. Lah salat, lah Islam, lah mukmin, lah salat, alah bisa masuak sarugo? Alun. Kalau kikir, ambo ndak manyelidik apak ko doh, tapi batanyo ambo buliah. Kalau sawit ko panen, urang-urang bansaik lai apak bantu? Lai. Kalau indak, caliaklah nanti, dapek istidraj. Bukan sakadar murah se, sadang babuah, sawit tu dimatian dek Allah, bisa ndak? Bisa. Jadi rasaki ko jan dilantakan se surang. Ado urang nan berhak manarimo nan lain. "Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskina wabnas sabil." Bagi. Supayo nan lain barasiah. Kalau awak ndak amuah mambagi jo fakir miskin, Pak, aratinyo awak mancilok hak inyo. Jadi urang maliang awak jadi. Jadi Allah tu suka melihat umatnya berbagi. Nah. Atu dalam ayat tadi, qanitina wal qanitat. Urang nan patuah, bukan salat sajo nyo patuah, patuah mambagi arato. Ah, kalau di bulan kini ko, ari kan lah mulai Zulhijjah tadi ko. Kini sudah magrib tadi lah tanggal 2 mah, Pak, 2 Zulhijjah. Mulai Zulhijjah ka patang. Sabab tahun Hijriah batukanyo magrib. Barubah siang ka malam, baru barubah tanggal. Kalau Masehi, pangicuah, Pak. Tangah malam maniang nyo tuka tanggal. Tu pajalanan urang maliang tu mah. Tangah malam, alun tantu ari ka siang lah nyo tuka tanggal. Atau Masehi. Hijriah ndak? Bapak Ibu yang terhormat, yang saya muliakan, kalau di bulan Zulhijjah ko, ya kan, urang nan mampu bakorban, pi nyo ndak sato, atau kikir tu. Sampilik, ceke, alai. Nyo ciek-ciek kampuang beda istilahnyo mah. Kalau siko a tu? Pilik. Ceke tu yo. Ha. Jadi ibadah kito di bulan Zulhijjah ko, salain urang pai ka Makkah, ado kurban. Jadi Nabi Ibrahim ko kan kayo, Bu. Mandabiah jawi tu 100 ikua ari rayo kurban. Tapi ado lo cobaan Allah ka ilo, ako sirah Nabi, cobaan, anak ndak ado, awak kayo. Rasonyo tibo di awak nan ndak sero ko doh, Pak. Arato banyak, piak ndak baranak. Ndak ado urang nan mamintak ka awak doh. Nyo nan sero ko itu, lanjo yo aja. Itu kan? Urang ndak baranak tu, Pak, ya kan, apak nan tak baranak jo nibo lo ati. Memang kurang lo samangat tu, Mak. Ha. Ka dibana ka urang rumah, deh, babini lah den ciek lai mauji kok mandua kok, kok ndak amuahnyo. Ai, iko lah spesialnyo Nabi Ibrahim, Pak. Dek ndak baranak tu tamanuang-manuangnyo sore. Ah, datanglah istrinyo, Ibu Sarah ko ka inyo. Nyo bao minyak GPU tu, ah. Iyo kan, nan baun sarai tu. Ah, tu nyo uruik-uruik suaminyo. "Daim, baa kok tamanuang na, Daim? Ado nan sakik-sakik badan?" Ah, nyo uruik. Jadi ibu-ibu, kalau ado suami tamanuang, jan diariak. Ah, nan bamanuang ko pailah ka lauik tu lai, ari kalam kini mah. Iyo kan? Ha. Nyo kan iyo ari kalam ikan banyak. Ha. Jan. Ah, Siti Sarah ko nyo tanyo, "Dima gajah manyubarang, Daim, mangko karuah aia di muaro?" Awak lah gaek-gaek kaduonyo, alun nyo dapek anak. Ambo lah mamohon ka Allah taruih, ambo bukan putuih aso, tapi Allah alun baragiah. Awak samakin gaek. Atu istri liau, lah tamanuang lai. Tasingguang jo ambo, cek. Indak. Mangko tamanuang lo. Yo, ambo kan lah gaek lo, lah samo gaek, Pak. Ambo lah lamo kropos, Daim, eh, monopos, cek. Ndak mungkin ambo baranak lai. Ambo caliak urang gaek sehat sarupo Daim ko, babininyo jo nan mudo, a dapek anak. Iyo kan? Mungkin mancaliak nan mudo ko basamangat nyo baliak. Kalau nan gaek ko, kalau bantuak taruang bauak mukonyo. Samangat. Jadi, baa kato Nabi Ibrahim, "Bialah ambo bakorban untuak Daim." Korban a? Korban parasaan Daim. Sabananyo iko barek, kalau minum madu sehat badan, tapi kok dimadu sakik badan, sakitnya di sini, di sini, di sini. Tapi demi Daim, bialah. Sia nan ka bini ambo, cek. Kalau laki-laki diagiah paluang itu. Apak ko cek urang rumah apak, Pak. Amuah apak lah. Ibaraik kambiang, Pak, lah dipaga Parancis ko nyo panjek jo deh. Kini Parancis ko indak bapaga doh, pucuaknyo manyulai lo ka bawah tu. Nyo makan kambiang dah. Anak angkek awak dulu, Daim, namonyo si Ajir. Bialah ambo malamarkan untuak Daim. Lai ka namuahnyo jo ambo tu, inyo mudo bana. Kito cubo lu. Pailah Siti Sarah ko. Itu nan ka ibu tiru, kalau ibu ndak baranak-ranak, carian laki tu bini ciek lai. Lai tadanga dek ibu tu. Pailah Siti Sarah ko ka Mesir. Nyo lamar Siti Hajir ko jo bahaso Mesir. Ambo dek ndak pernah kuliah, Pak. Tamaik pesantren ndak ado. Jadi ambo ndak ado kuliah ka Mesir sarupo Ustaz Samad tu, kan. Jadi ndak mangarati ambo bahaso Mesir tu doh. Kito pindahan se ka bahaso pasisia lai ndak, Pak? Nah. A kato Siti Sarah malamar Siti Hajir ko jo bahaso awak. Badantuang badia dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanai lah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah ambo baru banakan. Hajir, saya melamarmu untuk istri bapak angkatmu sebagai istri yang kedua. Besar harapan saya agar kamu bersedia. A kecek Siti Hajir tu, itu sakeceknyo. Nyo jawab jo bahaso tubuah se. Kalau mode itu anak ibu ka dicarian laki tando amuahnyo. Tapi kalau manangih nyo indak tu. Iya kan? Lah. Nyo jawek lo pantun ko jo bahaso Mesir, indak lo dapek di den. Ah, kito pindahan ka bahaso Minang. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Kak, lah lamo jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak ka dibaleh, alamaik ambo gilo sorang, Kak, taruih tarang yo, Kak. Sabananyo ambo lah lamo cinto ka ayah angkek ambo, suami kakak ko. Tapi ambo manenggang ati kakak, kok tasingguang kakak. Kini kakak nan malamar untuak suami, untuak istrinyo nan kaduo. Kurang laweh tapak tangan kak jo niru ambo tampuang. Ambo yo taragak lo balaki Nabi je. Sabab laki kakak ko kawan Allah, Khalilullah. Iya kan? Bialah gaek bagai, tapi inyo kesayangan Allah. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh ka dijuluak, kini jatuah sorang di tampuaknyo, alhamdulillah ambo baco. Ah, itu ndak sulik lah tu doh, Pak. Iya kan? Ndak sulik tu doh lah. Ah, nikahlah Nabi Ibrahim jo Siti Hajir. Nah, carito sudah ko siko lai. Siti Hajir tu sudah dinikahi, lah baranak, diantaan ka Makkah. Makkah tu langang, ndak ado urang. Nabi Ibrahim babaliak ka Palestina. Bara lamonyo tingga Siti Hajir tu? 11 taun. Kalau Siti Hajir di Silaut tu, lah nyo kaduan laki ko ka pangadilan agamo. 11 taun ndak pulang-pulang. Iya kan? Acoknyo manusia ko, Pak, kalau nyo babini ciek lai, kan di rumah bini baru ko nan acok. Nabi Ibrahim ndak. Babaliak ka Palestina badakwah. Tapi kesabaran Siti Sarah mengizinkan suaminya beristri lagi, beberapa puluh tahun kemudian, nyo mandapek anaknyo jadinyo, Pak. Dek sabanyo, anaknyo Nabi Ishak. Ishak tu babini baranak, lahia anaknyo Yakub. Yakub tu babini baranak, lahia anaknyo Yusuf sampai Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, sampai Zakaria, Yahya, sampai Nabi Isa. Atau dek sabarnyo mengizinkan suami beristri, itu nan ka ibu tiru. Jadi kalau suami minta bini ciek lai, agiah sajolah. Ya kan? Pasti ado gantinyo dek Allah beko. Ah, kalau nyo lah babini sorang sajo, baa, Ustaz? Ya kan? Ah, sudah tu baru nyo mangaku ka awak. Ah, rancak tu. Nyo lah bini sorang sajo, ndak tahu ibu doh. 10 tahun kemudian, ah, tu nyo malapor. "Diak, iyo. Sabananyo ambo babini ciek." "Di ma?" "Di sabaleh Koto Tarusan. Duo anak ambo sinan. Tapi adinda kan ndak tahu, balanjo ndak lo kurang. Maaf se ambo yo, ndak baa doh dah. Uda babini ciek lai tu gadang ati ambo. Baitu, nan biaso ambo sorang sajo Uda palosoh. Kini lah ado nan kaduo, ya kan? Yo palosoh manyasah kain, batanak. Tu mukasuik ambo. Nyo galak ka galak. Batanak mamasak awak tu biaso sorang. Ako ado bininyo ciek lai. Kalau baduo mah abih tu. Ah, batarimo kasih awak ka laki nan babini tu. Lai tadanga dek kalian tu. Ko nan mudo-mudo ko, ah. Tapi kalau nan lah sagaek ambo ko suami, ah, itu ndak ka babini ka nyo tu lai. Lah layu sadonyo. Ndak ado tu lai. Manyabuik nasi se laci. Ya kan? Ka tagak dari duduak ko indak pinggang bapacikan lutuik. Saketek ari lai sumbayang di ateh kurusi lai ndak bisa, lutuik dilipek lai. Itu jo nan ka bini tu. Nah. Kalau ado suami ibu sagaek ambo ko 72, matinyo, ah, itu ndak usah ditangihi, padia sajolah. Urang lah patuik mati jo tu mah. Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ustaz, lah patuik jo mati tu, iyo. Baa mangko iduik jo, ah, doa urang Silaut ko mah. Agak sajolah, dek nyo lah biaso manonton di HP, dibuek urang baliho, nyo latakan dek urang satiok simpang. Alun ari magrib tadi lah, lah datang jamaah ko siko. Iya kan? Mancaliak ingin ustaz nan asli tu baa. Nan biaso fotonyo se nampak di HP. Ah, batanyo ambo ciek buliah? Ma nan eleh nan asli ko jo nan di HP? Baa mangko eleh ditanyoan ustaz tu itu? Ndak pantas urang sagaek ambo ko batanyo gagah lai. Ma nan gagah nan di HP tu jo nan asli? Kalau urang umua 30, ndak baa doh, Pak. Jadi awak nan lah umua 72 ko jan dikecek jo gagah lai. Ya kan? Sakalian bulu lah bauban. Ya kan? Ha tu. Ado, lah bauban. Abang ko alun mati juo, nan tadi tu, doa jamaah. Iduik inyo lah ustaz ko, sapeknyo datang ka Silaut. Nan urang Lunang kini tu, nan lah mintak-mintak HP tu, ah, nyo ingin lo maundang tu, mah. Anyo doanyo baliak tu, mah. Iya kan? Panjang jo lah umua ustaz ko, dapek lo nyo ka masajik awak. Ko ado nan manyumpah ciek-ciek ko nyo dalam ati lo tu. Nan ka mati je lo ustaz ko. Manggaduah tu nyo, Mak. Ha, kan? Ciek-ciek. Lah, kito taruih carito tadi yo. Lah 11 taun umua Ismail tadi, nyo suruah dabiah dek Allah. Anak ciek ko baru, nan jo Siti Hajir ko. Ya kan? Parentah mandabiah tu dalam rasian. Ndak nyata. Rasian di siko apo? Samo yo. Kalau bahaso aponyo kan mimpi. Nah. Jadi, dipadia se rasian ko berlalu. Ndak diacuan. Malam bisuak barulang baliak. Disampaikan ka istri lah. Sabab anak ko kan anak baduo ko, Pak. Ndak buliah awak mangawik abih, mamancuang putuih doh. Harus musyawarah, karena istri tu nan manganduang. Istri tu nan maraso sakik, baa payahnyo manganduang. Inyo lo nan mancubo, baa sakik malahian. Ya kan? Yo sakik malahian, Pak. Ndak tahu apak-apak ko kan? Mujua se urang padusi ko lai palupo, Pak. Baranak tu sakik mah, Pak. Tanyolah ka ibu-ibu. Ambo, istri ambo dulu anaknyo nomor duo sonsang. Kapalonyo kuliah kudian, Pak, kakinyo dulu. Ndak tangguang sakiknyo, kato ibu tu. Sakik bana Da, agiah maaf den yo Da, kutikonyo sakik tu. Iya kan? Ha. Ka dibao jo ambulan, ambulan rusak di rumah sakik tu. Manantian se itu. Iya kan? 2 tahun sudah tu baranak lah baliak. Lah lupo se nyo sakik tu. Ini. Kalau indak palupo lah bini apak ko, Pak, sakali se nyo baranak. Ba mangko sambilan ge anak padusi ko nyo palupo. Jadi kalau apak nan suruah bali nyo lupo, jan berang. Ya kan? Apak nyo ka pasa Silaut. Apak sa bali rokok, lupo nyo. Jan berang ka inyo. Awak se pai bali lai. Ya kan? Kalau indak palupo nyo, ha? Hanyo nakek yo dah lai, sakik baranak mah je. Nah, pi dek nyo lupo, hanyo kan. Mancaliak apak manakek tu nyo lah galak manih lo liak. Lah lupo tu nyo. Nah, lanjut. Dipaiyoannyo urang rumah, Ajir. Lah duo malam ambo bamimpi, disuruah dek Allah mangorbankan anak awak ko sarupo jawi. Baa manuruik pandapek Adinda? Mungkin mimpi tu bungo lalok, Da, kacimpuang pamenan mandi, kito caliaklah dulu. Iyo dari Allah mimpi ko, atau dari setan? Alah didanga lo kecek istri ko. Baiko malam baulang jo mimpi ko baliak. Pandai-pandai se lah Uda manyampaikan ka anak awak, yo. Umuanyo dek 11 baru. Dicarilah kato-kato dek Nabi Ibrahim ko. Apa kata beliau? "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah." Ko paralu, Bu. Biasolah, kok ujan ari mancaliak se kamari. Ujan tu kan lah biaso jo mancaliak, Mak. Kamari se mancaliak. "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah. Inni ara fil manam, ayah maliek dalam mimpi, Nak. Anni azbahuka, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak?" Apa jawab Ismail? Qala ya abati if'al, ayah, karajokanlah. Ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Saya akan ayah lihat sabar menerima cobaan ini. Ampek parmintaan ambo, Yah, sabalun ambo didabiah. A tu, Nak. Kabek kaki jo tangan ambo arek-arek yo, Yah, jan ambo manggalepar. Nan kaduo, asah pisau ayah tajam-tajam, supayo capek lihia ambo putuih. Nan katigo, sensiangan langan baju ayah kateh, jan kanai darah, ibo ati amak ambo mancaliak. Nan kaampek, tutuiklah muko ambo jo daun kayu. Kalau nampak di ayah muko ambo, ragu ayah mandabiah, badoso ayah. Ba mangko cuitu anaknyo, Pak. Nabi Ibrahim tu nan nyo mintak ka Allah, ndak anak jadi pejabat doh. "Rabbi habli minas salihin." Nyo jawab di Allah sakali, "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Engkau diberi kabar gembira dengan anak yang penyantun. Tandonyo penyantun nah, ka didabiahnyo amuah. "Falamma aslama wa tallahu lil jabin." Tatkala keduanya sudah berserah diri, Ibrahim sudah bulat tekadnya menyembelih. Anak sudah mau disembelih. Istri sudah mengizinkan. Lah dilatakan kuduaknyo di ateh batu, lah diangkek daguaknyo. Sangin lai pisau ka lakek. Sangin tu, itu urang awak mambuek istilah tu, Pak. Sampai kini ambo ndak tahu bara ukurannyo nan sangin tu. Kalau sasenti, sameli, tahu ambo. Itu hebatnyo urang Minang. Urang Minang kalau sudah mangatam kayu, Pak, mancaliak luruih ndak luruihnyo, itu ndak jo duo mato, jo ciek mato. Itu hebatnyo urang awak ko, Pak. Ndak itu urang jadi. Itu hebat urang Minang. Sangin. Qad wa nadainahu ayya Ibrahim. Menyeru Allah kepada Ibrahim. Apa seruannya? "Qad sadaqtar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Sungguh engkau di dalam mimpi menerima perintah, tapi engkau mau menyembelih anakmu. "Inna hadza lahuwal bala'ul mubin." Iko hanyo cobaan, Ibrahim. Indak sabananyo doh. Ambo picayo engkau iman jo ambo. Kok didabiah anak engkau ko, sia nan ka makan dagiangnyo? Jadi baa korban ambo tahun kini, ya Allah? "Wa fadainahu bidzibhin azim." Didatangkan, diganti oleh Allah dengan kambing besar dari surga. Istimewanyo kambiang tu, Pak, indak amih dagiangnyo. Bab itu, nyo ndak ado makan bungo urang. Kambiang tu kambiang di dalam sarugo, bakabek. Ya kan? Ya kan? Sehat. "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Kami tinggalkan nama baikmu untuk dibaca oleh umat manusia di akhir zaman. "Salamun ala Ibrahim." Selamat atas Ibrahim. "Kadzalika najzil muhsinin." Inilah pembalasan saya kepada orang yang berbuat baik. "Innahu min ibadinal mu'minin." Ibrahim itu hamba kami yang benar-benar beriman. Pak. Oh, Pak. Ambo anak ambo balimo, nan nomor tigo tu tingga di Jakarta. Itu tingginyo 180. Badagok, kuliknyo itam, tapi nyo gagah. Bininyo urang Cino. Itu acok manalepon, Pak, pagarah. Nah, pagarah jo awak. Tapi kok ka didabiah mungkin ndak amuah. Namonyo si Fadli. Fadli, iyo ya. Untuak Ari Rayo Haji taun 1445 ko, ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim nak. Ah, mimpi ayah, Fadli nan ka didabiah untuak korban. Fadli nan lai agak badagiang. Sabab bareknyo 110. Iya kan? Inyo mungkin ndak ka berang doh, Pak, cuma galaknyo kadang-kadang. Ya, ayah ka lai gapuak jo. Dek acok minum teh talua. Kama mangaji nyo jamu di urang makan. Iya kan? Umua ayah lah 72, lah patuik mati jo. Kok ayah se didabiah, Pak? Apa jawek awak? Iya kan? Ah, jawek awak. Ah, kini ndak anak lai doh. Lah diganti jo jawi, jo kambiang. Masalah mampu, itu tanyo sajolah diri awak. Masih ado urang Islam nan parokok, kan? Ah, bara abih rokok sahari? Etonglah satahun. HP Android bara bali paket satahun? Ah, bara pitih abih? Bakorban ndak sato, nyo karate apak di malaikat ndeh. Manarimo dagiang panjang tu ndak sato bakorban. Kan lai ado korban, Ibu, Pak, di tampek masing-masing? Alhamdulillah. Jadi pesertalah kita. Kok indak ka tiok tahun, kok sakali 3 tahun, sakali 2 tahun. Ya kan? Para jamaah, biasonyo di tampek awak bakorban, panitia kutiko ka mandabiah, biak tanggal 10, tanggal 11, nyo undang ndak awak nan sato bakorban? Manyaksikan, iya kan? Atau hadiri, Pak. Iya kan? Banyak hikmahnyo tu. Kalau ado nan alun apak amalkan salamo ko, untuak mandabiah bisuak, cubolah maamalkan. Nyo ndak susah doh. Lai amuah? Nah. Sabalun jawi ko didabiah, babisiak apak ka talingonyo, kan ndak barek tu. A nan ka kami bisiakan, Ustaz? Alah babini ang. Tanyoan ka jawi nan ka didabiah. Kiro-kiro kalau pandai nyo mangecek, alun lai ncu je. Umua den 5 tahun baru je. Malah den ka babini lah. Ya kan? Jawi 5 tahun lah kanai dabiah. Ko lah 72 tahun lah. Alunnyo didabiah urang. Kan baruntuang awak jadi manusia. Parentah korban tu pendek sajo. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ayat terakhir ini nan ka dicermati. Kalau awak mampu tapi ndak mau, ya kan, Allah akan memutus hubungannya dengan kita. Kalau putuih hubungan Allah jo awak, kama awak ka mangadu? Jadi kemampuan, tanya sajalah diri kita masing-masing. Mampu ndak saya berkorban atau ndak? Itu kita yang tahu sebenarnya dengan Allah. Itulah beberapa sirah nabawiyah. Mudah-mudahan kito mandapek janji Allah tadi, "A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Itu ujung ayat surat Al-Ahzab ayat 35 tadi. Ndak ado ambo nan salamo ko bacaramah ko doh, Pak. Jadi ceramah nan kini ko, bisa tigo video nyo buek dek Pak Bas. Ditambah lo, Pak Bas ko kini mandokumenkan sajak kami barangkek tadi. Urang nan manjapuik tu bawawancarai tadi. Baitu jo kami sadang makan, minum teh talua puang tadi. Iya kan? Jo kopi, indak teh doh, kopi talua puang. Nah, di Taluak Batuang tadi. Jadi samo jo talua saparuah masak. Kopinyo kopi Aceh, indak ado aponyo. Ah, namo tu? Yo. Itu ibu-ibu, bapak-bapak. Minum. Ado dokumentasinyo. Siko tadi bapak-bapak pengurus diwawancarai dek Pak Abbas. Semuanya itu nanti akan dikirim videonyo ka Apak. Ya kan? Ha, jadi bisa. Ha, caliak den nang masuk YouTube lain. Ha. Samo jo Ustaz Ristawardi. Jadi kebahagiaan tersendiri. Jadi teknologi kita pergunakan kepada yang baik, membawa manfaat yang banyak. Kalau kita pergunakan kepada yang buruk, menambah dosa. Mudah-mudahan kita dipertemukan kembali oleh Allah di waktu yang lain. Kalau ndak ado ambo bisa datang lai, tu tando lah mati nah. Karano lah gaek. Tapi ambo mohon, amuah ndak ibu-ibu, apak-apak mandoaan ambo? Lai. Sabab ado rencana ka dibawo urang ka Japang. Urang-urang awak nan di Japang. Ya kan? Atu paralu lo awak baso Japang. Gak saketek. Itu ado kawan ka maaja, kawan samo karajo dulu. Nyo jadi guru baso Japang. Kalau ndak mangarati awak bahaso ko, Pak, batuka, basalisiah, tuka saruang adonyo. Dahulu Japang ko kan manjajah awak. Masuaklah nyo ka kota Payakumbuah. Urang Payakumbuah ko kan manggaleh kalamai. A kecek urang manggaleh kalamai ko ka Japang, "Bolilah wan." Balilah wan. Lai mangarati Japang? Nyo tanyo dek Japang ko jo bahaso inyo, "Korewa nan desu ka?" Iko nan ibu jua ko kue a, bahaso Japangnyo korewa. A nan kecek ibu-ibu ko, iko galamai ndak nan koreh ko doh ukuran, ko nan lombuak ko. Lai nyambuang bahaso ko? Indak. Berang Japang. Bagero je. Indak takajuik ka ibu ko doh. A cek ibu ko, ndak bagulo doh wan, basoka je. Jadi ambo mohon doa dari apak-apak, ibu-ibu, sehat jo ambo, sampai ambo batamu jo urang Minang nan ado di Japang. Amin. Ciek lai ka dibawo urang ka Qatar. Ado urang Minang sinan. Tampek urang Piala Dunia tanggo. Iya kan? Nah, mudah-mudahan Allah menyampaikan itu. Ambo doakan jamaah nan datang malam ini tiga saja. Ya Allah, berilah beliau umur yang berkah. Berilah beliau jamaah ini rezeki yang berkah. Rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Anak laki-laki yang saleh, perempuan yang salehah. Dan tetaplah harga sawit mereka mahal, ya Allah. Batambah kayo jo urang Silauik ko, ya Allah. Ya Allah, kayo dunia, kayo akhiratnyo, ya Allah. Ampunkan sagalo dosonyo, ya Allah. Partamukan inyo jo Ustaz Istawardi dalam surugo, ya Allah, beserta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal alamin. Kue alun ka tangah tadi dah, ya. Lah, ka tangah lai. Silakan anak-anakku nan ka maidang kue, mudah-mudahan dimakan dek apak-apak awak. Nah. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, lapeh nan dari Kelok Tempe, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Nan ma nan indak ka makan kue, lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pulanglah lai, jan duduak se lai. Nan ka makan kue duduak lu. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.